students, আমাৰ আজিৰ টপিক ফাংচনিং অফ কম্পিউটাৰ্ছ। এই টপিকটো ইন ডিটেইলছ ডিছকাছ কৰিবলৈ আমি ইয়াৰ ফাৰ্ডাৰ সাব টপিকছ বনাই লৈছোঁ। তাৰে ছেকেণ্ড টপিক ফাংচনেল কম্পনেণ্টছ অফ কম্পিউটাৰ্ছৰ বিষয়ে এই ভিডিঅ'টোত আমি ডিছকাছ কৰিম। Since a computer follows input process output cycle, এটা কম্পিউটাৰে ইনপুট প্ৰচেছ আউটপুট চাইকেল ফ'ল' কৰে। কেনেকৈ কৰে সেই বিষয়ে ইন ডিটেইলছ আমি প্ৰিভিয়াছ ভিডিঅ'ত ডিছকাছ কৰিছিলোঁ। ভিডিঅ'ৰ লিংকটো ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত পাব। The first stage is performed by input unit. ফাৰ্ষ্ট ষ্টেজটো হৈছে ইনপুট, যিটো পাৰফৰ্ম কৰে ইনপুট ইউনিটে। The second stage is performed by central processing unit. Second stage-টো হৈছে processing, যিটো perform কৰে central processing unit-এ. The third stage is performed by output unit. Last stage-টো হৈছে output, যিটো perform কৰে output unit-এ. Thus, the basic structure of a computer is, সেয়েহে এটা কম্পিউটাৰৰ basic structure-টো হৈছে এনে ধৰণৰ। ইনপুট ইউনিটেৰে ইনপুট লয়, চেণ্ট্ৰেল প্ৰচেছিং ইউনিটে প্ৰচেছ কৰে আৰু আউটপুট ইউনিটে আমাক আউটপুট দিয়ে। দ্য মেইন মেমৰি হোল্ডছ দ্য ইনপুট এণ্ড ইণ্টাৰমিডিয়েট আউটপুট ডিউৰিং দ্য প্ৰচেছিং। এটা ইনপুট পোৱাৰ পিছত আৰু ফাইনেল আউটপুট পোৱাৰ আগত যিটো ইণ্টাৰমিডিয়েট ষ্টেজ হয় প্ৰচেছিং চলি থকাৰ সময়ত, সেই ইনফৰমেশ্যনটো মেইন মেমৰিয়ে ৰাখে। Input unit. The input unit is formed by the input devices attached to the computer. Computerত attached থকা input deviceবোৰে input unit form কৰে। Examples of input devices and media are keyboard, mouse, magnetic ink character reader, optical mark reader, optical character reader, joystick, etc. কীবোৰ্ড আৰু মাউচ বুলি ক'লে আমি সকলোৱে চিনি পাওঁ। MICR এটা টেকন'লজি যিটোৰে চেকছ আৰু পেপাৰ ডকুমেণ্টছৰ অৰিজিনেলিটি ভেৰিফাই কৰে, স্পেচিয়েল ইংক ইউজ কৰি, যিটো মেগনেটিক ফিল্ড চেঞ্চিটিভ হয়। OMR বুলি ক'লে আজিকালিৰ দিনত সকলোৱে চিনি পায়, কাৰণ আমাৰ প্ৰায়ে MCQ কুৱেশ্যনছৰ এক্সামছবোৰ কণ্ডাক্ট হয় OMR শ্বীটত, মানে অপটিকেল মাৰ্ক ৰিকগনিশ্যন। তেনেকৈ OCR অপটিকেল কেৰেক্টাৰ ৰিকগনিশ্যনো ইউজ হয়। জয়ষ্টিক হৈছে গেমিং কনচোল এটচেট্ৰা কণ্ট্ৰল কৰিব পৰা এটা ইনপুট ডিভাইচ। দ্য ইনপুট ইউনিট ইজ ৰেছপনচিবল ফৰ টেকিং ইনপুট এণ্ড কনভাৰ্টিং ইট ইনটু কম্পিউটাৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডেবল ফৰ্ম, দ্য বাইনেৰী কোড। ইনপুট ইউনিটৰ দায়িত্ব হৈছে ইনপুট ডিভাইচৰ সহায়ত ইনপুট লোৱা আৰু সেইটো কম্পিউটাৰে বুজি পোৱা ফৰ্মত কনভাৰ্ট কৰা, যিটো হৈছে বাইনেৰী কোড। Since a computer operates on electricity, it can understand only the language of electricity, that is either on or off or high voltage or low. যিহেতু কম্পিউটাৰ এটা ইলেক্ট্ৰিচিটিত চলা যন্ত্ৰ, সি অকল ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ ভাষা বুজি পায়, যিটো either on or off নহ'লে high voltage or low. That means a computer can understand two stages, on-off or high-low voltage, or the binary language that uses just two symbols, one for on and zero for off. তাৰ মানে কম্পিউটাৰে দুটা ষ্টেজ বুজি পায়, on-off নহ'লে high-low voltage নহ'লে the binary language, যিটোৱে just দুটা চিম্বল ইউজ কৰে, on হ'লে 1 আৰু off হ'লে 0. একজেক্টলি কেনেকৈ কাম কৰে তাৰ ইন ডিটেইলছ আমি ছেপাৰেট ভিডিঅ'ত ডিছকাছ কৰিম। নেক্সট আহিলে চেণ্ট্ৰেল প্ৰচেছিং ইউনিট। দ্য CPU ইজ দ্য কণ্ট্ৰল চেণ্টাৰ ফৰ এ কম্পিউটাৰ। CPU হৈছে এটা কম্পিউটাৰৰ কণ্ট্ৰল ছিষ্টেম, মানে এটা কম্পিউটাৰক নিয়ন্ত্ৰণ কৰে। ইট গাইডছ, ডাইৰেক্টছ এণ্ড গভৰ্ণছ ইটছ পাৰফৰ্মেঞ্চ। কম্পিউটাৰৰ পাৰফৰ্মেঞ্চবোৰ কেনেধৰণে কৰিব তাৰ পথ প্ৰদৰ্শন, পৰিচালনা আৰু নিয়ন্ত্ৰণ কৰে। ইট ইজ দ্য ব্ৰেইন অফ দ্য কম্পিউটাৰ। যিদৰে আমাৰ ব্ৰেইনে সকলো নিয়ন্ত্ৰণ কৰে, সেইদৰে কম্পিউটাৰ এটাক CPUৱে নিয়ন্ত্ৰণ কৰে বাবে CPU কম্পিউটাৰৰ ব্ৰেইন বুলি কোৱা হয়। The CPU has two components which are responsible for different functions.
CPU দুটা পাৰ্ট থাকে যি দুটাৰ সহায়ত বেলেগ বেলেগ কামবোৰ সম্পন্ন হৈ উঠে এটা কন্ট্ৰোল ইউনিট আৰু আনটো হৈছে এৰিথমেটিক লজিক ইউনিট Arithmetic logic unit. The ALU performs all the four arithmetical and some logical operations. Plus minus into divide hoise arithmetical operations. এই চাৰিওটা অপাৰেশনৰ লগতে কিছুমান লজিক্যাল অপাৰেশনৰ কামো ALU এ কৰে যেনে less than greater than etc. When two numbers are required to be added, these numbers are sent from memory to ALU where addition takes place and the result is put back in the memory. যেতিয়া দুটা নম্বৰ এড কৰিবলৈ দিয়া হয় মেমৰিৰ পৰা ALU লৈ নম্বৰ দুটা পঠাই দিয়া হয় য'ত এডিশন কৰা হয় আৰু তাৰ ৰিজাল্টটো আকৌ মেমৰিলৈ পঠাই দিয়া হয় এডিশনৰ বদলি সাবট্ৰেকশন মাল্টিপ্লিকেশন কৰিব হলেও এনেকৈ কৰা হয় For logical operations also, the numbers to be compared are sent from memory to ALU where the comparison takes place and the result is returned to the memory. তেনেকৈ logical operation কৰিবলৈও numbers memory পৰা ALU লৈ পঠাই তাত comparison টো কৰে comparison মানে আমি কি চেক কৰিব বিচাৰো less than নে greater than নে বেলেগ কিবা হেতু কৰাৰ পাছত result টো memory return কৰি দিয়ে The result of a logical operation is either true or false. Logical operational result true নহলে false হয়. These operations provide the capability of decision making to the computer. এই operation বুৰে কম্পিউটাৰক বিবেচনা শক্তি দিয়ে. তাৰ পাছত control unit. The control unit controls and guides the interpretation, flow and manipulation of all data and information. Control unit সকলো ডেটা আৰু ইনফৰমেশন মানে তথ্যৰ ব্যাখ্যা কৰি তাৰ নিয়ন্ত্ৰণ আৰু পৰিচালনা কৰে The CU sends control signals until the required operations are done properly by ALU and memory যেতিয়ালৈকে ALU আৰু মেমৰিয়ে প্ৰয়োজনীয় কামসমূহ সম্পূৰ্ণ নকৰে CU এ control signals প্ৰেৰণ কৰি থাকে The CU also carries out all the instructions stored in the program. Programot store হৈ থকা instructions সমূহ CU এ পালন কৰে. The CU gets program instructions from memory and executes them one after the other. CU memory পৰা programৰ instructions লাভ কৰে আৰু ইটোৰ পিছত হিটুকৈ execute কৰে. After getting the instructions from memory in CU, the instruction is decoded and interpreted. CU memory পৰা instruction পোৱাৰ পিছত হেতু decode আৰু interpret মানে ব্যাখ্যা কৰে. After the work of this instruction is completed, control unit sends signal to memory to send the next instruction in sequence to CU. এই ইনষ্ট্ৰাকচনৰ কাম সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ পিছত CU এ মেমৰিলৈ সিগনেল পঠাই তাৰ নেক্সট ইনষ্ট্ৰাকচন সিকুৱেন্সটো পঠাবলৈ The control unit even controls the flow of data from input devices to memory and from memory to output devices আনকি CU এ ইনপুট ডিভাইসৰ পৰা মেমৰিলৈ আৰু মেমৰিৰ পৰা আউটপুট ডিভাইসলৈ ডেটা ফ্লো কৰাটো কন্ট্ৰোল কৰে Number 3, output unit. The output unit is formed by the output devices attached to the computer. Computeৰৰ হৈতে সংযুক্ত output device সমূহৰ দ্বাৰা output unit গঠন কৰা হয়. The output coming from the CPU is in the form of electronic binary signals which needs conversion in some form which can be easily understood by human beings, that is characters, graphical or audiovisual. CPUৰ পৰা output electronic binary signalৰ ফৰ্মত আহে যিটো human beings এ বুজি পোৱা ফৰ্মলৈ কনভাৰ্ট কৰিব লাগে যেনে characters, graphical অথবা audiovisual. This function of conversion is performed by output units. এই conversionৰ কামটো output unit এ সম্পন্ন কৰে Some popular output devices are কেইবিধমান জনপ্ৰিয় output deviceৰ example হৈছে monitor যাক আমি visual display unit বুলিও কওঁ printer, plotter, speakers, speech synthesizer and coder etc.
Next, the memory. The memory of computer is often called main memory or primary memory. Computer memory main memory অথবা primary memory বুলি কোৱা হয়. It is generally the third component of CPU. CPU third component হয় memory to. The memory of a computer is more like a predefined working place where it temporarily keeps information and data to make its performance easier. কম্পিউটাৰৰ মেমৰিটো প্ৰিডিফাইন অৰ্থাৎ পূৰ্ব নিৰ্ধাৰিত কৰ্মস্থলীৰ দৰে য'ত ই টেম্পৰেৰীভাৱে ডেটা আৰু ইনফৰমেশ্যনসমূহ ৰাখে কাম কাজ সহজ কৰি তুলিবলৈ When the task is performed, it clears its memory and memory space is then available for the next task to be performed. যেতিয়া কামটো সম্পন্ন কৰা হয় ই ইয়াৰ মেমৰি ক্লিয়াৰ কৰে তাৰ পিছত নেক্সট কামটো কৰিবৰ কাৰণে মেমৰি স্পেচ এভেইলেবল হয় When the power is switched off everything stored in a memory gets erased and cannot be recalled যেতিয়া পাৱাৰ বন্ধ কৰা হয় মেমৰিত ষ্ট'ৰ থকা সকলো ইৰেজ হৈ যায় আৰু সেইটো ৰিকল কৰিব নোৱাৰি We will discuss about how this works in a separate video. Etu kenekoi hoy tar bishoye ami separate video in details discuss korim. Since computer's main memory is temporary, secondary memory space is needed to store data and information permanently for later use. Jihetu computerer main memory jak primary memory buliu kowa hoy osthayi. Gotike pisot byabohar koriboloi সংৰক্ষণ কৰিবলগীয়া ডেটা আৰু ইনফৰমেশ্যন সমূহৰ বাবে সেকেন্ডাৰী মেমৰিৰ প্ৰয়োজন The secondary memory devices are also known as storage devices সেই secondary memory device সমূহক storage device বুলি কোৱা হয় Some common secondary storage media are the hard disk, CD-RW, pen drive, etc. কিছুমান common secondary storage device or example হৈছে hard disk CD-ROS, pen drive, etc. এই ভিডিওটোত কাৰোবাৰ যদি ডাউট আছে কমেন্টত সুধিবা আৰু লাইক কৰিবা Do subscribe and share আমি নেক্সট ভিডিওত লগ পাই আছো Bye bye